Diri ka Choy, bae diri. Ano ha? Balen diri Choy, balen diri. Saman. Ngaman ang bibi na. Yun na Choy, gamay mo kay na Choy. Wa man ka challenge. Kana dako Choy, kana dako. Kana ba kana. Diha kita yung katag ni Gidaw. To. Gidaw. Gobi. Galaw. Kuha kabhan na Joy. No, ako na lang kuhaon eh. Kay sa tabal naman Choy. Diri na ta magdaog ani Choy. Kagbayan na, Mayon ni mo ni. Dili may pareho na nagapakyaw di ako lang hurot og isa ka libo isa ka adlaw. Tirada na mo kul isa ka lubi isa ka adlaw. Oh, sino na po tira? Oh, Kagbayan Joy kayo Joy. uli mo gayno. Hurot na gid Choy.